Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы хабӕрттимӕ. Студи Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Абон нӕ равдысты афӕлгӕсдзыстӕм куыд хабӕрттыл, афтӕ дзурдзыстӕм, цы сӕйраг темӕ снысан кодтам, ууыл – хъӕууон хӕдзарад. Дызӕрдыггаг нӕу, Цӕгат Ирыстон кӕм ис, уым хъӕууон хӕдзарад дӕр. Нӕ республикӕ ацы къабазы нымад у Уӕрӕсейы раззагдӕр регионтӕй иуыл. Зӕххы куыст, хоры, халсартӕ ӕмӕ дыргъты алырдӕм дӕр гӕппыввонгӕй лӕууӕм. Ӕмӕ уый хорз у. Агропромышленнон комплексы сӕйраг нысан ныртӕккӕ у хикондад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнын, бынӕттон продукцийы рӕзтыл бӕстонӕй бакусын. Уый тыххӕй ис сӕрмагонд программӕ. Къабаз рӕзы. Мӕнӕ ма ацы бӕрӕггӕнӕнтӕм бакӕсут. Хъӕууон хӕдзарады бӕрӕггӕнӕнтӕ сты ӕмткӕй уагъд продукцийы бӕрц 55 миллиард сомӕй фылдӕр. Куыстады индекс 115%-ӕй фӕфылдӕр ис, йӕ инвестицитӕ та сты иу миллиардӕй фылдӕр. Афтӕмӕй хъӕууон хӕдзарады программӕмӕ гӕсгӕ уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы лыстӕгвос куысты кӕнынмӕ. Йӕ сӕххӕст кӕныны тыххӕй пайда кӕнынц Алагиры, Горӕтгӕрон ӕмӕ Ӕрӕфы районты зӕххытӕй. Хизӕнуӕтты иумӕйаг фӕзуат хъуамӕ схӕццӕ кӕной 7000 гектармӕ. Уымӕй уӕлдай, пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ адих кӕной зӕххыты 8000 гектары хосгӕрдӕнтӕн. Дарддӕр ма бакӕсӕм къабазы цы бӕрӕггӕнӕнтӕ ис, уымӕ. Афтӕмӕй, ацы азмӕ стурвос фӕфылдӕр ис 90 000 онг, лыстӕгвос та 30 000 онг фӕфылдӕр ис. Йе хоры тыллӕг та у 763 000 ӕмӕ 800 тоннӕй, ахӕм нырма нын никуы уыди. Республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрад равзӕрста, программӕйы чи архайдзӕн, уыцы фермерты. Программӕйы бюджет фондз азмӕ у 38 милуан сомы. Уыдон сты федералон ӕмӕ республикон ӕхца, стӕй ма фосдарджытӕн сӕхи фӕрӕзтӕ. Ацы аз пъланмӕ гӕсгӕ уыцы ӕхцатӕй хардзгонд ӕрцӕудзӕн 61 милуан сомы. Куыстытӕ райдайдзысты сентябры. Уӕлдай ахсджиаг у чысыл фермертӕн баххуыс кӕнын. Хи хӕдзарады куыст чи кӕны, уыдоны рӕзтӕн ацы аз грантты хуысӕй радих кӕндзысты 130 милуан сомы. Уый 70 милуанӕй фылдӕр фарон азимӕ абаргӕйӕ. Ацы аз ма ноджы фӕфылдӕр уыдзысты паддзахадон программӕйы ӕмӕ инвестициты руаджы йӕм бафтаудзысты 480 милуан сомы. Йӕ цӕмӕй грант райсай, уый тыххӕй хъӕуы сӕрмагонд конкурс рамбулын. Бирӕтӕн бар ис кредит льготӕтӕм гӕсгӕ райсын дӕр. Уый тыххӕй та фыццаджыдӕр хъӕуы иннӕтӕй хуыздӕр уӕвын, стӕй хӕдзарад хи пайда цы хӕссы, уый равдисын. Хуыздӕрты сбӕрӕг кӕныны нысанимӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег зилы районтыл ӕмӕ кӕсы хӕдзарӕдты куыстмӕ. Фылдӕр ӕргом здахынц фермерты куыст кӕнын нырма ныр чи райдыдта, уыдонмӕ. Ӕппынкъаддӕр ӕртӕ хатты Иосы хъуыддагӕн фылдӕр ӕртӕ цыппар хатты фылдӕр цӕудзӕни лӕвӕрд ӕхца. Ӕмӕ махмӕ гӕсгӕ ацы аз у нӕ республикӕйӕн бӕлвырд аз. Алы сӕрӕн дӕр мах дӕтдзыстӕм ӕхца, нӕ алыфарс иунӕг республикӕйы дӕр уыйбӕрц ӕхца сын, уыйбӕрц ӕххуысдзинад сын нӕ кӕны, ӕмӕ ёс хъуыддагыл дӕр тынг бакусдзыстӕм. Уӕдӕ зӕххы куыст чи кӕны, уыцы амалхъом адӕм дӕр фылдӕр кӕнынц. Семӕ халсар ӕмӕ дыргъдӕттӕ дӕр. 2018 азӕй нырмӕ ахӕм зӕххыты фӕзуат сырӕзти 600 гектары. Уыдонӕй 120 сӕнӕфсир зайын кӕнынӕн. Ныртӕккӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, дыргъдӕтты куыстӕн цы зӕххытӕ нысангонд сты, уыдоны фӕзуат у 2400 гектары. Уый тыххӕй ис паддзахадон ӕххуыс дӕр. Фарон аз йӕ бӕрц уыди 100 милуан сомы. Ныр фӕрӕзтӕ хъуамӕ фӕфылдӕр уой, уый тыххӕй хицауад ныфс ӕвӕры. Ам ахсджиаг у зайӕгойты куысты тауинӕгты мыггаг егъаудӕр кӕнын. Кӕд нӕ зӕххытыл цы картоф зайы, уымӕй нӕхи дӕр бафсадӕм ӕмӕ ма йӕ иннӕ регионтӕм фӕхӕццӕ кӕнӕм, уӕд ӕндӕр мыггӕгтӕй афтӕ зӕгъӕн нӕй. Хъӕууон хӕдзарады министрады нын куыд загътой, афтӕмӕй ныртӕккӕ ӕмгуыстады бадзырд бафыссыны тыххӕй ныхас кӕнынц дунейы хуыздӕр нартхоры мыггаг чи парахат кӕны, ахӕм куыстуатимӕ. Ӕхсаинаг у халсарты куыст. Нӕ республикӕйы ӕххӕссы ӕрмӕстдӕр 37%. Йӕ сӕйраг аххосаг хицауады ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕууон хӕдзарады куыст кӕныны фӕрӕзтӕ фаг кӕй не сты, уый. Уыимӕ ма ӕндӕр фарста дӕр. Дыргъдоны хъӕуы кусӕн къухтӕ, кустӕ дзы хъӕуы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дӕр уый у ахсджиаг фарста республикӕйӕн, цӕмӕй кусӕн бынӕттӕ фылдӕр уа. Мӕнӕ раздахын хъӕуы нӕхи ахӕм культурӕтӕм. О, нартхоры куыст дӕр кӕнын хъӕуы, хоры куыст дӕр, алцӕй куыст дӕр кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ мӕнӕ ахӕм культурӕтӕ нӕ скӕнын хъӕуы фылдӕр. Ӕмӕ ныртӕккӕ нӕм фыццаг махмӕ Иосиад спаржа кӕй ныссагътой фарон, ацы аз ӕй скӕндзыстӕм, фӕндзай гектармӕ схӕццӕ кӕндзыстӕм. Ӕрбӕлвырддӕр аныхас кӕнӕм, цы ног зайӕгой тыххӕй рацыд ныхас, ууыл. Спаржӕ фыццаг бакастӕй хъӕнхорайы хуызӕн, фӕлӕ ӕндӕр зайӕгой у. Спаржӕ нӕ республикӕйы ӕнӕуи дӕр зайы, фӕлӕ хъӕдты. Пайда дзы кӕнынц ӕрмӕст флористтӕ. Хӕрынмӕ нӕ бӕззы, фӕлӕ нӕм кӕд хъӕддаг спаржӕ фӕхӕцыд, уӕд хӕрынӕн чи бӕззы, уый дӕр хорз хъуамӕ зайа. Ныридӕгӕн нӕм спаржӕйы быдыртӕ фӕзынд. Проект зӕрдӕмӕдзӕугӕ у. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ фидӕны хорз бӕркад ратдзӕн. Нырма уал ацы халсар ӕндӕр рӕттӕй ласынц. Уӕвгӕ спаржӕ ӕппӕт дунейы дӕр парахат у. Хаст у пайдайаг халсарты номхыгъдмӕ. Уӕлдай арӕхдӕр йӕ фенӕн ис, йе нӕниздзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдоны фынгтыл. Спаржӕйы куыст кӕнын цыбыр рӕстӕгмӕ сарӕзтой дон пырхгӕнӕн системӕ. Ныртӕккӕ та архайынц ацы зайӕгойы хуызтӕ фӕфылдӕр кӕныныл. Нырма уал 5 хуызы ныссагътой. Тагъд рӕгъӕдгӕнӕн ӕмӕ фӕззыгон сорттӕ. Сӕ иу сӕйраг у, иннӕтӕ уал фӕлварынц. Стыр горӕтты хуылфы уыдон рагӕй ӕлхӕнынц, фӕсарӕнтӕй ласынц ацы продукци, ацы спаржӕ. Мӕ махмӕ дӕр уже ӕлхъӕнмӕ кӕсынц. Кусджытӕ мӕнӕ нӕхӕдӕг кусӕм, иу нӕм лӕппу Мӕскуыйӕ, иннӕ Прибалтикӕйӕ. Йӕ быдыры чи фӕкусынц, уыдон та ӕххуырст адӕм сты. Баххуырсӕм сӕ ӕмӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ цы куыст сын раттӕм, уыцы куыст бакӕнынц. Стыр ӕвӕрӕн хӕссынц кӕсаг дарыны куыстмӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый кӕмдӕр цыдӕр ногдзинад у. Ныртӕккӕ йӕ куыд парахат кӕнынц, афтӕ хъавынц дарддӕр дӕр йӕ райрӕзтыл бакусын. Уый тыххӕй ныридӕгӕн аразынц ног хъӕууон хӕдзарадтӕ. Се руаджы фарон аз самал кодтой 980 тонны кӕсаг. Республикон бюджетӕй уыцы куыстӕн кӕнынӕн радих кодтой 10 милуан сомы. Фыццаг хатт ацы куыст кӕнынмӕ чи бавнала, уыдонӕн дӕр баххуыс кӕндзысты гранттӕй. Ныридӕгӕн нӕм цы кӕсагдарӕн хӕдзарадтӕ ис, уым дарынц балер ӕмӕ кӕфкӕсӕгтӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хуызтӕн ам хорз уавӕртӕ ис. Кӕсаг уӕй кӕнынц ӕрмӕст бынӕттон базарты нӕ, фӕлӕ ма Цӕгат Кавказы иннӕ регионты дӕр. Фӕнд кӕнынц стырдӕр хъомысадон мадзӕлттӕм рахизын. Уӕд хъӕудзӕн фылдӕр специалисттӕ дӕр. Хицауад фӕнд бахаста, цӕмӕй республикӕйы ахуыргӕнӕндӕтты кӕсаджы куыстгӕнджыты цӕттӕ кӕнын райдайой. О, фӕфылдӕр и, фӕлӕ уый у тынг гыццыл. Бауынаффӕ кодтам афтӕ, ӕмӕ ацы аз кӕсагмӕ не ргом фылдӕр раздахӕм, 11 миллионӕй 100 гектарӕй фылдӕр скӕнын кӕсаг. Ӕмӕ йе скӕнд диссаг нӕу, фӕлӕ ма гыццыл малек кӕй хонынц, уый дӕр нӕхимӕ куыд ӕрзайын кӕнӕм, ахӕм пълӕнттӕ нӕм ӕртӕккӕ. Хъӕууон хӕдзарады рӕзтӕн ӕнӕмӕнг хъӕуы инвестортӕ. Ӕнӕ уыдон ӕххуысӕй ацы къабазы райрӕзтыл зынтӕй бацархайдзыстӕм. Ӕмӕ ис, йе ргом чи раздӕхта, ныридӕгӕн ахӕмтӕ. Уыдон цӕттӕ сты хъӕугӕ фӕрӕзтӕй баххуыс кӕнын, цӕмӕй нӕ республикӕйы сӕрмагонд куыстуӕттӕ фылдӕр аразой. Хицауад та сын цӕттӕ у ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ кӕнын. Ахсджиаг ма у хъӕууон хӕдзарады фӕлгӕты хӕххон зӕххытӕ дӕр бакусын. Уый тыххӕй республикӕйы хицауад цӕттӕ кӕны сӕрмагонд программӕ. Уӕдӕ ӕмбӕлгӕ закъон дӕр йӕ тыхы бацыд. Стӕй хӕххон районты ӕрмӕст хъӕууон хӕдзарады куыст кӕныныл нӕ рынцайдзысты. Фӕнд кӕнынц саразын ӕнӕхъӕн комплекс, модернизаци кӕй хонынц, уый сӕ фӕнды скӕнын. Спайда кӕнын хъӕуы национ проект чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомдзинады фӕлгӕты цы фӕрӕзтӕ радих кодтой, уыдонӕй. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг йӕ ӕрвылазон ныстуаны уый тыххӕй бахӕс кодта программӕйыл кӕронмӕ бакусын. Загъта, чысыл амалхъом адӕймӕгтӕ куыд пайда сты хъӕууон хӕдзарады къабазӕн, афтӕ егъау агропромышленнон куыстуӕттӕ дӕр. Уый тыххӕй бабӕрӕг кодта агрокомбинат «Экосфера», зӕгъгӕ, цы федта, уымӕй разыйӕ баззад. Бафиппайдта, халсарты куыст кӕныны рӕстмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахӕсдзӕн. Уый та хъӕугӕ хъуыддаг у, уый тыххӕй ӕмӕ халсарты куыст кӕныны фарста нӕ республикӕйы зындзинӕдтӕ ййафы. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у профилон министр дӕр. Ӕмӕ, дам, алцыдӕр кӕндзыстӕм, цӕмӕй фарста аиуварс кӕной. Не сфӕлдыстадон къорд абалц кодта уыцы агрокомбинат «Экосфера»-мӕ ӕмӕ федта, куыстуат куыд ахады ныридӕгӕн, уый. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ ӕрмӕг Алагиры районӕй. Ивгъуыд аз Ирыстоны хъӕууон хӕдзарад хорз ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыста. Стырдӕр проекттӕй иу агрокомбинат «Экосфера» Алагиры районы. Куыстуатыл афӕдз дӕр нӕма цӕуы, фӕлӕ йӕ авналӕнтӕ сты уӕрӕх. Ам сӕрмагондӕй джидритимӕ архайынц. Зӕгъ-ма мын, цал хуызы уӕм и тӕккӕ джидритӕ? Ӕртӕккӕ уал нӕм иунӕг хуызеттӕмӕ нӕй Герман. Мах, конечно, нӕ фӕнды, цӕмӕй уый фӕстӕ мӕнӕ амӕн йӕ хабар куы базонӕм, уӕд цӕмӕй уый фӕстӕ ӕндӕр сорттӕ дӕр садзӕм. Амӕн йӕ хабар уже мах зонӕм, иннӕтӕн дӕр бакӕсдзыстӕм, куыд хуыздӕр уа ӕмӕ хуыздӕр сорт кӕцы уа, уый та равзардзыстӕм ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ иу нӕ, фӕлӕ дыууӕртӕ дӕр ныссадзын нӕ бон у. Хъӕрмуат ахсы 3 гектары. Фидӕнмӕ хицауады зӕрды ис фӕзуат фестырдӕр кӕнын. Уыимӕ фӕзындзысты джитъриты ног хуызтӕ дӕр. Фӕфылдӕр уыдзӕн сӕ бӕрц, фӕлӕ ныры тыллӕг дӕр кусджыты зӕрдӕтӕ рухс кӕны. Тыллӕг алы бон дӕр ӕмбырд кӕны? Алы бон дӕр. Ӕмӕ дзы цас рауайы ӕрбонмӕ? Афтӕ зӕгъӕм. Ердзы бон, куы зӕгъон, уӕд 5-6 тонны. Бонмӕ? Бон. Хер иу бон куы нӕртонӕм, иу бон куы нӕртонӕм, ахӕм бон вӕййы, ӕмӕ мӕнӕм джитъри нӕ зӕрдӕмӕ нӕма фӕцӕуы. Йӕ цӕйас у, уый дӕр, стӕй, допустим, ӕмӕ нын райсоммӕ уже нестандарт рауайдзӕн, зӕгъгӕ, нӕ рауайдзӕн, зӕгъгӕ, уӕд ӕй иу бон уадзӕм, ӕмӕ иу бонӕй куы ныууадзӕм, уӕд дыккаг бон 5 ӕмӕ 6 нӕ, фӕлӕ 11, 10 афтӕ дӕр ӕртонӕм. Зӕххыл цы хӕтӕлтӕ цӕуы, уыдон дӕттынц хъарм. Сӕ дӕргъ у 50 километрмӕ хӕстӕг. Уымӕй уӕлдай ма кӕнынц рельсыты куыст дӕр. Хъӕрмуат у конд европӕйаг стандарттӕм гӕсгӕ ӕмӕ дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Оператор бады ам суткӕ, суткӕ кӕсы температурӕтӕм, котельный температурӕмӕ, цас нӕ хъӕуы, уыйбӕрц регулировать кӕны, бафтауын хъӕуы, аппарын дзы хъӕуы. Архайы с операторы ардыгӕй компьютертӕй микроклимат, комфорчикӕ фӕхъӕуы байгом кӕнын, кӕм вентилятортӕ хъӕуы скӕнын. Досвечивание нӕм ис рассадник, рассадник дӕр архайы ардыгӕй досвечивание бакӕны, баиу кӕны. Углекислотайы СО2 показательтӕ дӕр ардыгӕй регулироваться кӕнынц, алцыдӕр у автоматизированный системӕ. Ам джитъритимӕ кусы 45 адӕймаджы. Уыдон куы нӕ фӕфаг кӕнынц, уӕд ма резервӕй адӕм ӕрбахонынц. Куыст цӕуы алы бон дӕр, халсар йӕхимӕ лӕмбынӕг зылд домы, фӕлӕ кусджытӕ сахуыр сты. Джитърийӕн бирӕ куыст нӕ хъӕуы. Ӕппӕт разӕй йын йӕ хус сыфтӕ афойнадыл куы тонай, мӕнӕ йын йӕ чи нӕ хъӕуы, уыцы чи бахус, уыдон афойнадыл куы тонай, йӕ хъацӕнтӕ йӕм афойнадыл куы хӕссай, уӕд джитърийӕн ницы хъӕуы. Ӕрмӕстдӕр ын хъӕуы рухс ӕмӕ ӕртӕккӕ цы рухс и, уый джитърийӕн фаг у. Куыстуаты разамынд адӕмӕн хорз уавӕртӕ сарӕзта. Райсомӕй сӕ ӕрбаласынц хъӕрмуатмӕ, изӕры та сӕ сӕ хӕдзӕрттӕм сымбӕлын кӕнынц. Уымӕй уӕлдай ма кусджытӕн ис хӕрӕндон, сихор сын вӕййы лӕвар. Самый главный, адӕммӕ хорз куы дзурай, ой, нӕм имӕ кусӕм. Нӕ зӕрдӕ райы, нӕ куыстмӕ ма кусӕм. Афтӕ зӕгъӕн и. Мах уже рагӕй кусӕм, тӕккӕ райдианӕй кусӕм. Нӕ зӕрдӕ куы нӕ райы, то дам нӕ уаиккам, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ. Абон Экосферӕ йӕ тыллӕг уӕй кӕны ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма сыхаг республикӕты дӕр. Фӕлӕ сӕм фидӕнмӕ ис стыр плӕнттӕ. Мах та нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, тагъд рӕстӕджы Ирыстонӕй ласт джитъритӕ кӕй апарахат уыдзысты ӕппӕт Уӕрӕсейыл дӕр. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Казаты Алыксандр, ахӕм хабӕрттӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕн нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Ирон ӕвзаг, культурӕ ӕмӕ традицитӕ бахъахъхъӕнын сӕйраг фарстатӕ сты. Уыдоны фӕдыл ӕппӕтдунеон змӕлд Иры Стыр Ныхасы уӕнгтӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтой. Иу хатт дӕр сарӕзтой сӕрмагонд ӕмбырд. Архайдтой дзы Стыр Ныхасы уӕнгтӕ, комитеты разамонджытӕ, наукӕ ӕмӕ историйы ахуыргӕндтӕ. Сӕйраг темӕ ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын, стӕй ахуырады алыхуызон райхалинаг фарстатӕ дӕр. Афтӕмӕй Гӕбӕраты мыггаджы минӕвӕрттӕ ӕмбырдмӕ ӕрбацыдысты сӕхи хъӕппӕрисимӕ. Фӕнды сӕ, цы бӕрӕгбон нысангонд у, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон, уымӕн йӕ ном аивын, бӕлвырддӕр дзургӕ, ирон фыссынад, зӕгъгӕ, ма йӕм бафтауын. Ӕмбырды архайджытӕн уыцы хъуыды сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, фӕлӕ ма йыл хъӕуы бӕстон ӕрдзурын. Уымӕй уӕлдай ныхас кодтой ӕндӕр хъуыддагыл. Иу цалдӕр мӕйы комитет бӕрӕг кодта ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты иугӕндтӕ районты, республикӕйы районты. Ӕмӕ уым алыхуызон хъуыдытӕ ӕмӕ рацыдысты ахуыргӕнджытӕ дӕр, куыд фӕхуыздӕр кӕнӕм ирон ӕвзаг ахуыр кӕныны уавӕр, цӕмӕй йӕм тырной ирон сывӕллӕттӕ йӕ ахуыр кӕнынмӕ. Ӕмӕ цы хъуыдытӕ сӕм ис нӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕм, уыдон дӕр абон ӕрдзурдзыстӕм. Ныр та спорты тыххӕй. Не мзӕххон уӕрӕсейаг боксер Гасситы Мурат йӕхи цӕттӕ кӕнын райдайдзӕн рингмӕ рацӕуынмӕ. Цавӕр уӕзы хӕцдзӕн, уый сбӕрӕг уыдзӕн апрелы. Гӕнӕн ис, ӕмӕ уыцы спортивон цау ацӕуа Дзӕуджыхъӕуы. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы боксы федерацийы генералон секретарь Умар Кремлев нӕ журналисттимӕ фембӕлды. Куыд загъта, афтӕмӕй йӕ бон цы у, уый скӕндзӕн, цӕмӕй Гасситы Мурат рингмӕ рацӕуа нӕ республикӕйы. Будем планировать какое-нибудь большое боксерское шоу, именно профессионально тоже провести. Может, бой Мурата Гассиева сделаем в Владикавказе летом на улице. Выберем огромную большую площадку, 1100 где-нибудь. Вот, и проведем бой Мурата Гассиева. Я этого хочу, потому что здесь действительно любят бокс. Бокс здесь номер один вид спорта. Йӕхӕдӕг дӕр ныр ис Дзӕуджыхъӕуы, архайдта Европӕйаг боксы конфедерацийы ног разамынды ӕмбырды. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй комитеты уӕнгтӕ уыдзысты 5, се хсӕн Европӕйы боксы конфедерацийы президент Франко Фальчинелли дӕр. Уыимӕ ма комитеты сфидар кодтой 2 дӕлхайады – фӕсивӕдон, стӕй бастдзинад ӕмӕ коммуникациты фарстаты фӕдыл хайад. Ацы аз августы Гуырдзыстоны арӕзт ӕрцӕудзысты 13 азӕй 14 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдоны хсӕн боксӕй европӕйаг ерыстӕ. Ӕмбырды рӕстӕг равдыстой город Минскы тыххӕй презентаци. Уым та июны ацӕудзысты нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ сылгоймӕгты хсӕн Европӕйы чемпионат боксӕй. Дзырдтой ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны цы боксы ерыстӕ цӕуынц юниорты хсӕн, уый тыххӕй дӕр. Спортивон мадзал цы ӕмвӕзадыл конд у, уый Умар Кремлевы разыйӕ баззад. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм егъау ерыстӕ ахадынц спорты рӕзтыл нӕ республикӕйы. Уровень боев очень колоссальный, сильный. Все-таки 40 стран Европы участвуют на этом первенстве. Мы хотели, конечно, сделать, учитывая, как здесь бокс развивается, и Владикавказ является на сегодняшний день один из таких, знаете, кузнец боксеров. Вот. И мы хотим здесь, конечно, сделать центр прогресса бокса. Вот сейчас как раз мы с тренером Мурата Гассиева обсуждали с Лановым, да, сделать здесь центр прогресса бокса, где и общежитие у них, чтобы было, где они могли проходить сборы, общежитие, ну и такую небольшую арену, где можно было турниры проводить. Европӕйы ерысты райсом сбӕрӕг кӕндзысты уӕлахиздзауты. Уый фӕстӕ та турниры кӕронбӕттӕны кадджын мадзал. Ӕмӕ кӕд иу егъау спортивон хабар кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, уӕд иннӕ та нырма ныр райдайы. Спортивон нӕу, аивадон. Йӕ амидингӕнджытӕ нӕхӕдӕг. Нӕ телекомпания Осетия Ирыстон сарӕзта вокалон телепроект «Азар-ма». Ӕрхъуыды кодтой проект «Фӕндырмӕ-йыл чи архайдта, уыцы къорд. Ныр агурынц курдиатджын адӕмы, зарынмӕ сӕрӕн чи у, ахӕмтӕ. Ӕркасты бацархайыны бар ис куыд фӕлтӕрдджын, афтӕ хӕдахуыр зарӕггӕнджытӕн. Ӕрмӕст иу домӕн, 16 азӕй дыл фылдӕр хъуамӕ цӕуа. Ӕвзарӕн къӕпхӕн ныридӕгӕн йӕ тӕмӕны бацыд. Конкурсы бацархайын кӕй фӕнды, уыдон жюрийӕн сӕ арӕхдзинад ӕвдисынц. Уыдон та сын цавӕр аргъ кӕнынц, уый тыххӕй радзурдзӕн ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Зарын бирӕ чи уарзы ӕмӕ йӕ тыхтӕ бафӕлварыныл чи сразы, уыдон сабыргай ам ӕмбырд кӕнынц. Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕдон центр абон райдыдта нӕ телекомпанийы ног телеконкурс «Азар-ма». Бацархайынмӕ дзы сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 150 адӕймагӕй фылдӕр. Курдиатджын фӕсивӕдмӕ байхъусынмӕ алцыдӕр у цӕттӕ. Уыдонӕй чидӕртӕ сценӕмӕ абон фыццаг хатт рацыдысты, уӕдӕ тыхсгӕ дӕр куыд нӕ кодтой. Фӕлӕ уымӕн бынат нӕй, арӕхстдзинад равдисын хъӕуы. Разардтон дигорон зар Хайда чиматин зӕгъон. Мин сувӕрӕй ку ниффинста, уӕд мин хъӕбӕр фӕццудӕй. Ма мин ӕхуӕдӕг дӕр ӕй фӕззаруй, фал мин ӕй равардта. Мӕ зӕрди ку рамолон, уӕд клип исесун мӕнӕ зармӕ чиматин зӕгъон. Жюрийы уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ архайӕг хъуамӕ ӕрмӕст хорз ма зара, фӕлӕ ма йӕм цавӕрдӕр хицӕндзинад уа. Конкурсы бацархайын сӕ бон у 16 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы ӕмӕ ӕнӕзарӕг цӕрын чи нӕ фӕразы, ахӕмтӕн. Сӕ курдиат сын чи бӕрӕг кӕны, уыдон та архайджытӕм лӕмбынӕг байхъусынц, уый фӕстӕ алкӕмӕн дӕр сӕрмагондӕй сӕ хъуыдытӕ раргом кӕнынц. Архайӕг фыццаджыдӕр хъуамӕ зона, сценӕйыл хи куыд дарын хъӕуы, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ ам ӕрӕмбырд уыдзӕн ӕцӕгӕйдӕр курдиатджын фӕсивӕд. Мах та куыд жюрийы уӕнгтӕ, афтӕ хуыздӕрты сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Конкурсӕн абон у йӕ фыццаг бон, ӕвзарӕн къӕпхӕн уыдзӕн 3 боны. Йӕхи дзы ӕнтыстджынӕй чи равдиса, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн дарддӕр архайын. Сарӕзтам ӕй уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, фӕсивӕды хсӕн ис ахӕмтӕ, кӕй ничи ма зоны. Ӕмӕ сӕ рабӕрӕг кӕнӕм, базонӕм сӕ, фенӕм сӕ, равдисӕм сӕ. Кӕд дыл сыххӕст 16 азы, уӕд ӕрбацу, бацархай. Ӕмӕ фендзыстӕм, кӕд дӕ курдиат нӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа, зӕгъӕм, афтӕ, уӕд уӕд ӕй райсдзыстӕм иннӕ турмӕ. Конкурсы уӕлахиздзау чи суыдзӕн, уый сбӕрӕг кӕндзысты майы. Ӕппӕты хуыздӕр райсдзӕн 100 000 сомы. Ӕмӕ ма иу ӕхсызгон хъусынгӕнинаг. Конкурсы бацархайыны фӕнд ма чи скодта, уыдонӕн сӕ бон сӕ курдиат бадӕттын у райсом ӕмӕ иннӕ бон. Уый тыххӕй хъӕуы ӕрбацӕуын Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕдон центрмӕ. Пелиты Сабина, Чочиты Ибрагим. Ахӕм хабӕрттӕ. Ахӕм уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв.